Marhitehon nong sa marpoguni alamat dahang mana ang gidoli nami. Marhitehon yon ama muka gabi mamuka nauli di parhitian di nong sa marpoguni alamat. Gabi bang. Atong pade nami di saat di nauli saat di pamitaat saat di panggoraan. Marhitehon ni mangido jala mangelek kami. Adorang susah di dupi soba atong pendidiliat. Atong alu-alu mojo parjolo. Tua mata ima panggonggom manang pe o pumula jadi nabolon. Nunga di alu-alu ako, alu-alu mamuse, tu boras pati na manggonggobi terlumobi na dong na diluaton. Nunga di alu-alu ako, alu-alu mojo, ima tu sahala ni opong namin na manggoparhami, na dong di bona pasogi terlumobi nong saat di parserahanon. Gabe majalah horas, di panik kopi dia kadilau terlumobi, di namar sangat namar tua. Alu-alu homojo, tua mata raja inang sori pada na lihat na lolo. Gabe jala horas sikop jolo pangalu-aluamu marhitehuk bolmi, pada nami. Atong di namar hitihod di pangalulom mi sikop do di pangalulon nami. Atong sikop bay di pangalulom mo asa di na mga radihoni. Alu-aluhom matusude namar hite uning-uning mi. Atong mula-mula homma asa marmula gabe marmula horas unang adong na manottor. Tema pada namitung ido sikop na di beko di pangalualome. Di doko di na tua-tua aladunga di beko be godang mula-mulay. Asa marsobah itu amat taraja inang sori pada naliat na lolo. Baijo godang sobay. Marsobah hita markaliling di ngarat tatoluhali. Dapoton. Minunga di beko godang soba. Di doko dina tua-tua siajur mula-mula. Tanonai matong tano liat. Nunga di beko godang mula-mula. Jala godang soba. Lada potok ku godang liat. Asa marliat kami di pogoni alaman namion. Songon ajuran na bormin. Itor mangihu tanong maniaran. Iya. Langsung. Iya. Bagogot sodapa nida. Ihuta sure. Ihuta sure. Iya. Iya. Torson.
liat tarlumobi di hita. Suhut ng songoni boru nami bere nami. Atong marhiteho ni amang boru. Di na marhiteho kami kahula-ulam. Di hami mojo akadulaon. Ano pedila kami tuhamu. Baha. Lunga. Atong di na marhiteho ni nabade nami. O matikina di hami. Di na maraanggi. Nang songoni di na maranakon. Asa didokon na tua-tua si boru puat si boru bakara. Bolong puat suadong mara. Dia dong dia karin ng salpui. Di namar si dohonot na sonda suhurang na. Atong di namar hitihot di namar si siwa ka kami. Suada be mara di hami. Atong pada nami di namar si siwa ka mahami. Paito na ho partusi. Ali salah raja odda. Salah raja ho gudang siuki. Ido. Ho parjolo mo sa son naki. Taborngin. Itor mula ko tempat to mo sa. Iya. Sama ho. Sama ho. Sama ho. Napahisa. Opung. Iya. Adolo ho. Adolo. Iya. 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 Itor konison. Iya.
Horas. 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 Heranado kuida. Sama tu amang boru tate. Atong amang boru. Marhitia siat kami hula-hulam saluh nanu ngawikop. Partikino di pasatam itu hamuna. Nung ila kamu tu hami partikiat sa tokin. Nalaho manotor hami. Gabe, Di gabe. parmoting ni ibotot kami na tu haho. Gabe horas. Ingo pertua nami. Kami perlu karinana. Oh kami lako tumatak. Asa tumatak kami ako puro neneen. Emotuho. Marsuap ilu kami. Nai bengke melepe permusik nami gendang pak paki mau bengke. Kade mau judul na iturang. Gendang na, gendang. Gendang na Pak Paki. Asa mergendang kami tumatak. Iya. Asa tumatak. Iya. Tapi tanai. Iya, Somi.
dope pangiduam mo namang boru. Suang songoni mabere nami saluhu namahamu. Dialanong sikop dia kadindaulaw dinarohamo. Imanaro manobano bahami hula-hulam. Marhiteho nido asa songon na jupa songon na idokon ni tua-tua. Asa jabu-jabu ni halosi hujobu-jabu ni jagong. Dinarohamu marsoba tuhami. Partikyonon Roma hami pasa sabi-sabi dinalaw mabalosi. Atong mga rade mahamu amang boru. Ito lay ng songoni diak kabiotoku. Boru bere ng ibebere. Namalo nami. Dineng Roma hami pasa pasuha sumarhite sabi-sabi. Tupar gelengon nami. Bain na hobartusi. Yo! Bisa tagay, bisa! Bisa tagay!
urusan dihita. Nunga? Nah, husoko. Unang iturlaw. Buang mo siya na tuwinganan na. Dihamu amang boru nami, na boru nami, bere nami, iberbere nami. Nyot tuhamu gorgota. Sikop bere, gabi, buak tuwinganan na. Ido. Atong na malo nami. Marhiteon nong sikop dihami, tarlumobi dihami na marhangi ng poparan di Damangon. Didokon na tua-tua sa naulisa na denggan, ditawai tio di baik kapanuhatan. Baik si tio-tio nai apehon hotwa sahatan. Toluhal hitam adoko korasan non. Dapoton. Raja Inang Suripada. Disok kami jongjong macahahon, jujur ngolu nidahangon nang jumolo manopok Tuhan na. Asa maris tangi-tangnya kita amang Raja Inang Suripada. Dihamu akadamang dainang na wolong ami diulau pertanyaan sarimatua ni haha nami perlindungan nasugian manang opu Armina Doli songonoma jujur ngolu ni abang namion ya abang namion nataholongyot tubuh tanggal 10 Januari 1992 di Huta Tanjung Baringin ia natoras ni abang namion ima namargoar guru situa Andreas Hasugian nahinan na mangalak boru ni rajai boru simarmata sian Huta Tanjung Beringin diguari mai opung saut mana tartua Hasugian marpinopar ma amai pitu halak tolu anak opa boru anak siakangan namargoar perlindungan Hasugian mangalak boru ni rajai boru girsang omma na tapado-pado apala ditikyon na diadaran na bidangon ya abang namion marpinopar ma tolu halak sada bawa 2 boru ya anak syakangan mangalak boru ni rajai boru habiahan sian Huta Sidikalang marpinopar ma 2 halak boru jala tinggal nasida di Kalimantan di Guarima Pak Armina Hasugian boru syakangan marhamuliam ma tu anak ni rajai marga silaban siat dolok sanggul di Guarima Like Hasugian alai songoni majolo haroa perdalanan ngolu nasida sa tunuaeng margite pasu-pasu siak tuata dangadong dope di nasida na di Parsitana nasida margite pinopar nasihol ni rohana lasodo pangiduan nami akatangyang dohot pasu-pasu tu nasida asa tumibu nian disakapi tuhata pangiduan nasidai tinggal nasida saunari di Jakarta ya baru siap pudan namargoar Lina Hasugian satu sadariot dang dope marhamulian tinggalna di Jakarta sayang dia ma tininggal ho ni abang namion do sudi akka sinakapan nirwana jala dioleh tuata ma Angginami pa Okta. tuata pardingap basai Angginami pa Okta matanari. Arona sida. Usok kong kaya. jala salu pinopar ni abang natahulong yon mar pinopar ma pitu halak sada anak sada parumain sada boru sada hela sada boru na somarhal wiliat dope do 2 pahopu boru jabatan struktural di tahun 1922 di jalo pemerintah tado abang namion nagabe PNS
di Kabupaten Deri ditempatkan di Tiga Baru, Kecamatan Pegagan Hilir. Napaduahon di tahun 1930 saat tahun 2000 diangkat pemerintah tado abang namion nagabe kepala desa persiapan Tanjung Beringin. Jalan mengalantik hati hai Gubernur Sumatera Utara Raja Inal Siregar berlokasi di Medan. Napatuluhon di tahun 2002 saat 2004 diangkat pemerintah tado nagabe lurah Pegaga Julusada Subul. Napapaton di tahun 2010 saat 2014 diangkat pemerintah tado nagabe pelaksana tugas kepala desa di Kecamatan Silalai Sabungan Ima di Desa Parobo. Napalimahon di tahun 2020 masuk ma abang namion manang pensiun sian pemerintah tata parpudi mengabdi ma sian Kecamatan Silalai Sabungan. Ya abang namion lebih hurang 3 bulan ma diae tiki ningoluna parsahitonna sapedo dibuat kami tu Rumah Sakit Elizabeth Medan. Laos di tanggal 26 September 2022 toho di hari Senin ini lam menurun ma kesehatan na tepat ma pukul 2.30 wib manang 12.30 wib abang namion meninggalhon hasianganon lausima huroa dumenggan raibana do tuata. Jadi abang namion saat sudah sadarion marumur ma 60 tahun 2 bulan. Songoni ma jolo songo jujur ngolu ni abang na huaulongyon ujahok kami mai molo tunga dong pajahon nami na hurang lobi siak kami bona suhut radiedo nalau majalo akka panuturion asalam lehet denggas luhu na ulota mulai ma. Jadi na perlu pabinotohon damang dainang suang songoni akka lunon na torop molo tunga dong tiki ujudi ngoluna abang namiot di bagasan hutang manang pe singir radedo hami bona hasuhuton majalo di bagasan nami songoni ma amang raja inang sori pada songo jujur ngoluni dahangon songoni ma hatanami mulate ma dihita mulate nang ditukata Moliate madia mata raja inang sori pada nalia nalolo. Upai dua ni suhut ima paparan diopui si godang ulu si hotang. Nang songoni hanggi partubu di paparan diopui si raja oloan. Las mangiuk mamuse donga sabutuhan nami mata nari manik lingga karo-karo sito pumargana. Donga sapada nami sito gamarbun. Nang songoni ma boru bere ibebere. Las mangiuk ma di paparan yang boru nami si majutak si tolu sadainang. Atong perhitionon di pasatami tuhamu partikion. Dang asa di tomu-tomu dengan tubuh nami hami nang dohot akka boru iboto nami. Baima godang na hobartusi. Musik na hobartusi. Hidup. Hidup. Horason na boru, horason. Horason. Iya. Uson mga muna, uson. Iya, uson. Uson do. Iya. Olo. Iya. Horason. Horas. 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 Partikunor di pasata mematuhamu. Disok kami aka parkelengom muna rinding nungaing. Ima marhite-hitehon. Nung parjolo baru junggolo lay nami siya julota. Alani dihamuna karaja nami. Dakulak kamuna nagabe kehilangan. Alana termasuk molohamiak kaburumuna. Rikotiado niya gadyang umur ni Lekon.
Asanggi anong mga jara-jari hami tuak kaari na manghihuti. Aleho bardo songon hatan ni debata na madokko jol mano barsaka dalan na Jehovah do anggo na patutulak kana. Dakpula gajang bedohonon nami siyan hami geleng muda kerja nami. Di dalam situasi na songonon, mungkire sana ni debata masay baga do tulekol. Siang gia bato akarina manggihutiak kale. Dagogo mamartangiang. Aso nang dapat biak kana songonon bate posoa di hawa kaudaulakku. Suang songonin nang dihamiak kageleng muna. Anong dohu papunguhamiak kalekku di son. Songod dalan nami mogat di keras bunga. Nalasay pasahaton nami tuhamuna. Hobar do songonan ni do nami tuwa na madok. Tungoti pedahu pasahat nami di bagasan tikko siya kami geleng muna. Say tuhat tama nama masu-masu sa luhuk na. Donon nami, iboto hami do ngaluja hamu, pabubuan amangon, palikeon, lau marubat, ang giat niyan, boy malum, sahit siya sahit na, boy do pililing rap, mangulu hita di Portibyon, segala macam usaha, tenaga pikiran dohot, akalan nasing. Alido bako na dihita halak Kristen na makaporsiyay Tuhan ido dalan hanguluat dihita porsiya do hita dihatana na maddog nasa na mangulo na tinopanay ikon mate ay hamateo do dalan parhitiyon lao sahat tulabung na dinasonangi inang dohot akadadanak molota haporsya ido molota hapiop do haporsya tay Pangidon nami unang gabi tarlalap pamu dihabot ni rohamuna dung sidungan not tapasahat tataruhon amangon tinganan na parsatok kinani sidung malungon ni roha sidung mahabot ni roha Roma kanaulin na dinggad dipudian ni Arion anggo ibana nung ngay pasehat Tuhan ibe dang ihilala daging nabe sahiti dang dihilala be akana acit di Portibyon tapatulus marohata asa tulus rohana sahat tu debata nata porsay molope nakpola kami mga liabe nya nakpola mga liabe molope hola diingan anok kami manortor nong Roma kami lao Sa tabi madihamo. daw unang pula bati bang unak pula sa tabi Begehamu johita marsitol hasan.
madihamu sa naulisa dinadenggan. Atong ditahwe tio binat ko panuhatan, besi tio tio nai apehon hotu hasatan. Dabaton. Sana dua tolu. Horas. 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 Hita paparan niya puta guru mandear. Oh, paiduan lisod. Di paparan dia puisi godang ulu si hotang. Piman di partikian na leheton. Aka parasi doli, aka mangboru ito, hami nunga marnatapa di son, hopar tujo muna. Ato
marsata mema partikyono tuhamu anggilami. Kasutog bulon. Di partikyanon, para sidoli, dinahuberek kami, marnatapak kamu, lima di partua ni, para duli nami, di palatikyon, nasa ilas roha, huberek kami, di bagasasada ni roha dohamu, akan naman hamaranggi, do aka bul. Jadi dia palatikyon, para duli hami, songon, para duli mu, siya pinaparniopui, si hotang sigurang ulu si hot, sigurang ulu si hotang. Na mangido hami tuhamu asa tuktong ma dibaga sa ni roha songon hatan na tuwa na madokon balitang men na balado tumudal sa staduan. Along nga wera kami sir hamu marsada ari muna magabi di bulibuyan ni amat taon ba say ala dabok nauli naligam mahamu di bulian ni Arion. Matuto. Songon ha Iberek kamu perjongjong nami tuk songono pia akka para siduli. Ima di siala parmording ni abangon. Uberek kami sada dorohamuna anggiak matuk tujulano. Lamu di pasada tuhat tahamuna asa manang dia pek kasih ulau tujulun narion asa totok kaum marsada. Jadi terlumobi tu oi nang tua. Ubereng songona tuki hoi nang tua buah benon. Nungai horati kiri betuhan, nung parjolo abangon di alap tuhata anggiak ma, totong di betuhato, tutanga siya muna, asara martamiak kita tutuhan, hobe nang tua, asalam tu sehat naho, suang soni manang akang nami awak silike, jadi molo petung songoni di haroro nami apala tikyon siap pinopar neop si raja uluan. Adong nakin hupapungu hami saotik songo dalan nami mangrubi parsipakun ya bangun ba adong dohata ni nama dua nama dok titin natin opame golang-golang pengarah na tungotik susadia naboyan non natar pasa nami nakiningan ba tontong matuhata namang gogi pasu-pasu Matuto. songon ni majo songon hata saotik siak kami sirajo luan mulai ma Gabe horas. ditambah dongan Siduli nami. Dison, digokon jauh-jauh mu, rohani, siya dongamu namar pada tuga marbun. Bahwa na dohami berduka cita di bagasat tikyon. Nyan huberi kami siyan abang namion, nungamar pahopu alay, bolo tabering siyan umur sari matue do iban. Alay, song ni doro pa bani de bata. Anggia ma dihamu na salu na keluarga na tinadikon ni abang namion. Tujulan neros ada marham. Talumobi tua akang nami. Song nido harwati kina di papeni Tuhan. Inga sada perjanjian ni ditiki baru sohot akang do abangon. Tungso jadi sirak kamu Yesus sinirang ni hamatian. Jadi pas dosongon firman Tuhani na disirang ni hamatian artina disi siapa motuan ni Tuhan do. Nyon abangon borhati bana tu Tuhan. Jadi song ni madono nami tuakang nami dia matok tarapul rohama kang. Song ni nang yanak kon nami no pinopar niya bangon. Nang hahanggi na saluna. Talumobi tuhoy nang tua. Martangyak mahogomos. Ang gia tujulan na riyon. Boy, nyo nakapinoparmon ng tua. Akasari matua sa no tujulan nari. Ubigihamin nakin roy hidup ni nyon paligyon. Perjuangan-perjuangan dabinemu nung tubuh sahit di mana di perjako kamu do. Maritite songo penyaka padok nya kahululay naking molohang uluanon dak kita manitip. Iya. Nung jinalo mana hiadoy sadia umurna dia siang anon. Marititi doon nami terlebih ma tu anak siak kangen ate si Saud. Ho nama gatini bapak mon.
na jago mahu mamimpin akatindohomu. Tuari mangiton asa buhay unang tadanong mate manang pinonglaw niyon bapak mo. So ngani manang dihamu salu na kekeluarga palagi mapagolorya. Alahodo tinggal di hutaon. Eko malo mahotong molo si amannya di iya Daudo di Lubupakam. Maritete dia kana modo borumon iko kona mapanukunan na alaho tinggal di hutaon. Maritete ubere kami dosirohamu di parjonjong mua kanina maramaranggi. Adong dohatan na tua anian na pagabi nani tabotabuan. Ari mo magabi hasugiano manang sana hasuhuton ala dingkad dohamu marsi Paulo. Dan disebabkan ding digijang ni padigdingan. Horsa mula maranggi molo takasamu marsi pairi. Matutu. Imara harapan nami sesaluhuna akan makaholongi Bapa ni Silikion. Takasubuto kami sarima dua dope angko angkin namion. Panginoon namin ito mata di bata do tu persalahan do putai asa tiponin na tiang ni rumah tipuan tiang ni sopo. Nung atiponian umur ninyo na para namion. Alay sa tipo maumur di hamuna akan na poso. Matutu. Upatuluhan lima, asa sama sa ni solo saat matubutian, nung asay sa hatulaon ni nyon ang ginamiyon di akaparadaton, dihita na marahanggi, di na marboru, di na marhula-hulaan nun, sahat mahamuatong tupang gabian. Matutu. Lumomi matuho, Tos sabi-sabi gadyang mahami. Tuwa ang ginamit tuboro nami. Marhitehod di partikyonon. Bahin hobartusi. Didokon di na tua-tua. Dairi hau tuban di kopi. Kota cane kubuan di kapiri. Ala ulaunod di dairi. Bahin arang-arang dairi. Hobar jolo. Itawai tio di baik ko panuhatan. Marhiteo ni adorang sotahan jua sahatan. Ala sisada suhu dohita di tikyon. Di naparoni hula-hula tasaluhna. Sisada jalo dohita di poparan dopi. Nang songoni dia kena boroko. Atong baik si tio tonai lapeo tua sahatan. Tulang nami, pamupus ni Damangon, si Marmata Margana. Di pasatami pamupus ni Dahangon, baik do sito guna uduli, do godang dalani.
Lasongoni madok direjai. Baru nami marga sugya. Gabe tulang gabe. Di bagasa partikyanon, di jojo muna, imanang perjolo pahorason, lain nami siat jetongan di bagas muna. Ima tutu. Rohami akka hula-hula muna, tulang muna, si marmata pamupus. Gabe horas. Ido rohanami, memakai partikia kita kamang boru. Gabe tulang gabe. Molotung pian non, las isok kami non, mangido, godang nami songon liat-liat nami. Las isi pasahatok karbuebir, ima akka huti-huti ni na tulang muna, las maroha mamang baru. Gabe tulang, gabe na tulang langsung di dia kapariban nami. Di dokot dia tulang, las di somar liat, di sod di pasahatar buepir, huti-huti na tulang. Atau Jadi mengerade. itu surat apa apa? Dapat tot tulang, Apa dapat kita? tot. Iso magodang mula-mula, iso magodang sopa. Tung sini kan Ido. las tayo utang magodang liat, songon ima. Ola, ola. Jadi, maulate madi hamamang pade na malo. Dinong sahat kami di pogun ito nga nilagas nyamang corona. Asanggia tujulan nerion. Di pitani uleota, di budi-budi ni lain namyo. Baik jogot yang mulai-mulai, dapat ton na malo nami. Maulate mamang pade na malo. Gabe mang gabe. Akan marmula gabe marmula horas dihan. Adi dia akan ahura. Lumobi dia akan pani dinami lumobi dia akan mang boru nami dia akan selaw. Bai jogo dang elu jotu de bata. Asa dapot nani lu jupan na jalan dia mang boru nami. Dapat ton na malo na. Ido, dapat ton pada nami. Dapat ton, dapat ton. Horas. Maulate mamang pade na malo. Tadado tutu sama padok ni natu itu ada si tili ada si tolo. Nang sahurok nung ngari foto. Tutu. Dinang sahat godang alu tu dewata. Asang giat marhite ulah sadario di budi-budi ni amang boru nami lain nami. Dapat nani lu jupan ni jala dia kabere nami nang pahapu nami. Namalo nami. Ala marmula do gabi marmula hoza. Padok ni natu itu siajur mula topa siajur mula gabi. Marmula gabi marmula horas dia kamang boru nami. Lumobi dia kapahapu nami tinarikon nang boru nami. Bayi majogod yang liati. Asa liati hami bakeni na amang boru nami on. Asa lihat panggabiya perhorasa di hami. Dapat ton nama lana. Ido. Lasi som mahita mga liat do pasata poras tirta. Ido, hot Ano bike. bata? Iya. Roma tulang, Roma. Roma tulang. Iya.
besar amang boru nami hasukian. Gabe horas. Akamang boru di jojo muna di narohami imanong perjolo pahorason amang boru nami siat tinong gawes. Gabe tulang gabe. Rohami do akanat tulang muna salihu. Ima nama buah karbuepir. Molo pitung songoni haroro nami. Perjongjong nami di biasa partikianon. Lasma rohamuna. Matuto. Alay dohonon nami masang padok ni nama tua. Marhite boras pirna upasatami. Asa pirma poki bau pasalongan. Marhite do kupasatami boras pir. Pirma to dimuna salihu namang boru nami. Luju-luju ma akapangomongan. Matuto. Pohahita. Ada orang satu si Raja Nepeto, ada kita nama nabai dope. Siap persyatar permedan. Ohami di marhite di napakadeota di nama mertonggo raja. Hupatu pahami doho akka paribe muna. Gatini boras pirdo akka ringgi situ suara. Gabe. Ale tungpe. Doho dia kahule-hule muna si Raja Nepeto selukna. Nadong dini sana uelu. Sadado hami akamang waru. Mola petu songoni nakin naboy terpasada hami gatini boraspir. Gatini napabor hatol lait namion. Tuingana parastoken. Lasma rohamuna. Padok ni na tua-tua oti sopala tau gudang sopala gudian. Alay marhite si dohonon nami. Asa dohonon nami papadok ni nama tua. Asa tinopa mahudullo yang jadi mahudut tanah. Marhite dulu atas dari hipas mahamu salu naraja yang boru nami nama jalo martabat madihami hula muna napa satu. Matu. Akang baru siaku ni nauli. Gabe tulang. Yakka pasu marhite ulos itoro rabu dalam nami martamiang tu debata. Alepos roha nami anggo namang ulos ito dimu debata. Hubak kami anon hite ni tamiang nami tu debata. Lau pasahato pasu-pasu tuhamuna ang barunan. Hupara dihami madison aka marhite ulo si tororabu. Idhorohan nami buhat abay perjolo mara ang bortate. So ni matug ng borto. Tulang na basah. Pasahato kita ni paso-paso nami. Dalan ni tami ang unang tugat. Gabe tulang gabe. Na perjolo hupasahata mima tubuh nilai namion. Sudi. Si Saud, si Lika, si Saud. Isoko. Baru bebere nami. Tidak isa. Di marhite pasu-pasu nami itu dewata. Lumobi mahite ni tamiyang nami itu bere nami. Pasahaton nami mah. Dalam nami martamiyang itu dewata siap pasahaton nami. Asanggia sah akan nauli. Padok ni na tua-tua. Ay ni sita boleh na didolok ni parawan. Marhite udah tersereon. Tu dia pihang bere nami. Saya tuti ma dapat parsala. Naik pasahaton nami ma ulos si torok rabu. Baik godang na nau parusi dapat tanah. Ida. Salud nasional pungligi. Mangara de Pagonggom. Pagonggom, Pagoloria. Baru Ibotona. Pariko. Tok kita ni paso-paso nami mahami tua mang borong nami. Padok ni na tua-tua ni yang nak kataboy paridian. Marhite ulo si toro rabu na binasa nami.
Tu dia pihak mamang boru nami. Saya tu sima dapat apa? Matutu. Nama lo Kita nami. godang mutula. Nah, Ada, pas ato paso ay. Baju godang na baru tu si. Iya. Dapat tu nama lo nami. Iya. Kalau masuk-masuk. Iya, menyusul. Iya. Iya, masuk. Iya. Uduti tulang, uduti. Kami nahinan. Amang boru nami opung like na martine doon. Gabe horas, isoko, kapung jul. Iya. Olo. Bisa nama muka ulawan ni bere nami on. Sadaro hamuna di tubuh-tubuh ni amang boru nami nahinan. Ido. Mulai sia-sia kanga satu si nomor tulu. Akamang boru padok ni na tua-tua. Marhite ulos na pinasa nami aliang mapagabi na ni tawon. Matutu. Arimu mapaparan niyo ang boru nami asugiat gabi. Alasada mo bere kami. Matutu. Atong nama lo nami. Ido. Naing pasahato kita ni paso-paso nami. Baik jogot ang nanaw partusi. Dapat to nama lo nami. Gabe. Ido. Sopa hula-hula. Sopa, sopa. Uduti tulang, uduti tulang, uduti. Boru nami doho bere nami. Ido. Suasongon ni doho pahapu nami. Di baga seperti kiano rohami. Aka tulang muna pamupusi marama. Abang Parisna, rojo amo abang tuson. Aka na boru amang boru. Molo tung songonope. Hite ni paso-paso nami. Las marohamuna. Ala yang dia marhite paso-paso nami tujulan neron. Asa sigat dua ma orang di purut-purut. Hupasahat kami ulas setoro rabu. Dina pasahat kami tolu. Jalo mumay 1,760. Matutu. Nama lo nami. Yang pasahato kita Abang Parisna. Baik jogot yang nana partusi. Dapat Rojo nama lo tuson nami. abang Parisna. Marutang jo pita-pita nada sehari mangkalaran. Dapat to. Abang Parisna. Uduti mat. Tangi tong nama mo. Jadi maulah te mamang boru. Ihilala rohanami adorang sosat tuakan nama nuturi diulah namang boru nami. Gabe, gabe tulang. Doho dinap boru nami opung like par kongkom. Gabe. Buhaka amang boru. Paho pun nami manang ibebere nami. Adong dope manang dihamunak kana marhamaranggi.
Paparan ni situ lu amat sudi na situ lu. Atong Angko dopera di- dihami hulu-hulu. Ako dihilalahamya ketulang nunga si kope. Asa dapok dihamu si gajang umur. Padok ni na tua-tua. Gajang tiang ni rumah, gajang tiang di sopo. Nung ada po si gajang umur. Dilay nami na pajulo parasanon. Alepo soroa nami. Tani yang nami tu bata. Saya dapok madiamakan abar kudi do akapino parna. Dapot si gajang umur. Namalo nami. Asahu pasat kami hite ni paso-paso nami. Baik jo godang na naopartusi. Takas ba namalo nami. Boha kamang baru. Tadok mau lihat ke godang tua mata di bata ala asi dohot holong ni rohana do totong na mangiri-ngiri kita boy hita sude merhahi pason ima na paadop-adop bakken di beri ni bonison di haroro nami hami hula-hula muna sude amu akan natin ni Bereon. Nangadong talaga dang dokonon nami. So kan boros pir nang hubak kami. So kata ni boros pir matutupir matoti muna sude akan pinopar ni. Pero namin dohot akan nomor waktu sa na sude akan mereka. Matuto. Say songan ni matutu sadar hamuna hubega hami. Masadar hamuna lalaw penurun ni Bereinuang. Say tujulan niari. Harap pakonon nami do pena lam sadaro hamunan marhaha maranggi asal amilas rahata tujulan nyari songaninang ulos nang hulok kami anggo ulosi mangulosi daging muda deh anggo na mangulosi toti tuhanido Matuto. di pasu-pasu Tuhan mak sude akka tinading ni berenamyon asa boy tutu merlas ni roha hita tujulan ni arion. Matuto. So kanina, hamu merdok ni roha sonan, sarupo. Dok roha nami, dok tutu do roha nami, marsirang do pero. Daku bagi habis ni martelepon, sa jok-jok do martelepon, ikisay nepe, bodoh makatay do beremon. So kanina ko na dakubon, makatay do hami, namulak pa peho bere. Bunga. Nasehat. Hindi yan o. Sabi niya, Oma, sarang madyagayon nina. Apa ito puma. Kasi atak pero rama merang barukon. Barakon. Alay, ina pero ratikina. Pangalak nito hata. Ujuk pa matikina. Tikyon. Ikamar sirak kita. Nga, inadudimengkan. Oh, lo natural. So nga po daw. Like terutama yung ngalo sa baru makuan bereon tu parubatan di mo to hami di nang pesoboy ro hami daw na to hami kana tulang orang sehat sude jadi tang yang ido nang udah basyan ya satu sehat beremonin mudo ito na huingon anggot yang itu tong dengan kami alay ido horoa tikina Tuhan dan lomom kudo ninna lan ditahijol ma saka ni Tuhan na saw tidak na terjadi di hita saluhut na sanari ala ni baru like sabar ko bereng dogamu ako nang magalo ido sunak ko to ikaw sabar mangurus nomor side ingok maaw sa pelingat ako mapaudak ni kudo alay siya do mangurus patag ba siya makaminang tujulan ni hari terlumobi na katak ka hapuk ka sana na ma
Olopong, olopong. Ah, ding ka ito mohon. Asa boy itong Ido, iboto para datan. O naman mga cara-carion ko. Si kopi mana tulang? Si kopi mak, si kopi. Ya kan? Ido, Jadi, ido. sa kanina hata siya now. Boy na taban yang kusoti. Ido, ido. Si kop bay natulang dah? Natulang asa dibigyak kaberemon. Puji Tuhan, kita tetap bersyukur walaupun bere kami sudah pergi, tapi ingatlah bahwa bere kami ini sudah menang dari penyakitnya dan sudah bertemu dengan Tuhan. Ingat 2 Timotius 4 ayat 7. Aku telah mengakhiri pertandingan dengan baik dan aku telah mencapai akhir dan aku akan memelihara iman. Ingat maboruku di si pojok niroham matangi aku tutuhata bereng akapahu punamion masih panjang burung samuk baru degam mabain molo pojok roham matami aku Tuhan percaya sama Tuhan, Tuhan akan menolong dan membantu kita. Inopa sada kosong Sudah hamu bere nami 89. sehat mamu aka bereku Kami mohon kepada Bapak Ibu, mohon digeser Bapak karena ada mau masuk kendaraan juga mau keluar. Sada kosong 89. Dan tetap mados ni roha. Tolong Bapak. Jadi tatangnya ako matutuhata songoni nang edaku sehat mau edah matangi ako unang tangis peho edah kasudebe. Inopa sada kosong 89. Tolong digeser Bapak Ibu, ada kendaraan mau masuk dari keluar. Kami di sana ka hula-hula ima sian poparan puta si Raja Parna. Jadi muluping sungod dia nakin nabuy tarpupung kami songon gatini parbuepir. Gabe Dalam nami martang yang may tomat ta debata. Asa pirmay harap pining momohar at tobu. Ido. Pirma tong dihamu to di madingin. Ho ma dihamu to di matogo. Matuto. Songon ima do di bapak ni si Gongkom di son, do bapak ni si Gloria. Nian molo siya sigi umur, alay man ang sungod dia pe, dang gabi, tulang muna do hami. Jadi, mauli ate me, saling-saling tutur kita, ang giyak matutu, marhiti iti ulot ta sa darion, tarlumumi ma di pahopon namin silike, bawa do boru, totong ma Tuhan na mga ramoti, Tuhan ma na mamasum-masu, tarlumumi ma tuho ito da, hiado adong hiya hugay hata, sumurong do paso-paso tu na mabalu, molo habalu at tay tapasaha tutuhani. Jadi posrohan namin dito namin si kumain si Like Dison. Molo kami siya nakatutur ni hula-hula, holon hata do na boy tarpalokotas namin. Alay molo na mga diyan nakapaso-paso, tuhad do ito. Martangyang maho martutukian tutuhani asa hato tarapul roham da ito da. Songoni ma siyan tonga-tonga, ala na kebetulan nyo no pulikyon. Molo ho huboto do songod dia roham ito. Aw man dia perjolo siya na nakon ido molo di roham. Ada edang sakap ta, sakap ni Tuhan do. Jadi posrohan nami arkada pe ho ito. Gajang mau murmu ito da, opo likeda. Songoni ma sidohon aku tuho ito da. Nang songoni ma doho di tonga-tonga ni keluarga marga Hasibuan. Mau lihat Hasukian do. Hasukian, iya. Olo. Iya. Jadi tulang Ala totong dohita di ramoti, dangadong nangurang, apala di batas tikyon, marsiala, naong di jotuhata, bere nami, Bapak Silike, siyan labungta. Ison rohami tulang narobot ima marga matanari boras pir nahubuak kami nakiningan pasahaton nami masaon nari tuhamuna saipir mato dimuna sehat-sehat tamu tujulan darion di panading ni bere nami Bapak Silikyon. Jadi tuhamuna keluarga besar ni Hasukian Gabe opong. Marsada roha mahamuna di panading ni berenamion. Dus roha muna marsya minamina kamuna tujulan narion. Asa dapot hadedenggan dapot las ni roha di hamuna keluarga besar ni Hasukian. Olo opong olo. Dison kami tulang narobot adong hubuak kami 2 ulos. Sada maon tu si Saud, sada maon tu Sulike. So kodima perdalan ni ulos na tarbuak kami apala di tikyon imahami tulang narobot marga matanari maulihat ma Opong boru. asa di pasantami paso-paso tu akapapo nami. Asa angya tutu dipudipudian ni bere namion. Asa dapot na niluluan asa jupang matong na jalahan. Dapat to mo partarias na malo. Ya, Roma. Ya.
boto nami guru nami nalike manang opusir ni. Ito rohami akababam pamupus si marmata. Doa kahula-hula nami doa kasiraja na beton. Padok ni natua-tua manik kopi di padohan nami. Ador hadu kama tugu-tugu ni lobu, ador hatiti ma tugu-tugu ni orbu. Marhite ni talwamora anon. Lain namio tuingana parsatokin. Nana saur matua maho itoku patugu-tugu pahopu. Sama tu namar nini jala sahat tu namar nono. Matu. Akamang boru di hamuna salu namang boru nami. Gabe tulang gabe. Ulan nami padok ni natua-tua sada silok pakarong dua silok pobi. Molotungpe akka parsanggoman hite ni paso-paso nami. Naboy humasahat nami tuam. Alepos rohan nami tahun yang nanti dewata. Saya sudah mahamu dapatan uli. Atong marhitei sa masolu sa matubertean toho madirodang di bulan. Marhite di nong sa tu jalohami ada sarimatua ni bere namion. Sa mau salu na tu panggabian. Jala satu perhorasan totong ma diramot itu. Matu. Di namar sopa mararupan dirajai. Dan napala mangatur raja namiate. Asari ding dohamu neng sobon nami. Asa jupa songon na dokon di natua-tua. Dang sudah pudun nang sosat kok palia. Dang suko uhum raja nami. Si sobon nami. Bolope pabenan na sosadia. Bolope. Holat 10 tangan pasapul sada marsoba tu ada pendirajai. Tunglas ma rohani rajai. Atong nama lo nami. Di namar sopa hami tu ada pendirajai. Atur barisan. Baido naho partusi. Nagirang-girangi bay. Husoko, jong-jong joho, jong-jong joho, jong-jong, jong-joko.
madihamu raja ni ditulang nami pamupus. Nyon. Nyon tulang. Nyon. Nyon madihamu pariban nami doho yanakon. Berarti boru bere ibebere ni si Marmata. Si Marmata. Ito tajalo, kasi maul hitam at jalo. Iya. Ido dongan hamu. Ido. Hujalo hami ule-ule muna si Marmata. Las Roma hami tong adorang suhu kami dia kapabena muna. Rohami pasahaton idan nalas doho deke si tiu marado bukamuna amang boruna. Gabe horas. Molo peisol lasu si kobi hami las marohamuna. So kanima bagi Mau lihat tulang. Roma Orang tulang. tidak. Ido. Itu Roma tulang. Ido. Hodo majalo. Ido. Jadi songoni mamang boru. Ido. Ala desni rohata desiko dia kadi boguni alamat di ulota ulas sarimatua ni berenam. Molotung pesongonon. Gatti ni ida las doho deke si tiu. Alai guarna dotong deina. Las ma parto dia muda ta jolan narion. Tio panele muna di pudi-pudi nilai namanya. Molotung pesongon na bogu pasatami. Siat tulang muna si Marmata pa mupus. Doho tula-hula nami matanan. Las maroha muna. Songoni ma bagidan nang boru. Mau lihat tulang. Mau lihat. salam. Las maroha. Yang boru nami sikat na Gabe pinasahak tulang. muna. Doho nami mapadok ni na tuwe. Tino pa mahudo lo yang jadi mahudo tano. Hipas mahami saluna. Majalo na pinasahak muna. Martabataba madihamuna raja yang boru nami. Siaku ni akamang boru. Gabe tulang. Di bagasa partikianon. Asa dohon nami mapadok ni nama tua. Asa cuma ni sapul pitu matu cuma ni sapul lalu. Sudah hata pasok-pasok nami. Napi nasa nami Tuhan muna selalu raja yang boru nami. Opa muna mai jalahot martongan ni jala. Matu. Atong di bagasa partikianon. Asa dohon nami padok ni nama tua. Emesita batua perlingkungan di Siborok. Marhita di nang sikau jalo hami. Ada sarima tua ni bere nami. Debatama nomor tua. Saluhu nama hitam. Atau sama solu sama tu porteto homa di radang bulan. Tinang siko dia kaulota. Saat di partikianon. Saat mau saluhna. Saat tu panggawi jala. Saat matu parho. Matu. Wamang baru. Pasti kau pami matu hasatan. Gabe tulang. Gabe. Nama lo nami. Ninang sikot. Udi. Kita lari ada ni bere nami. Padok ni na tua-tua dolok si marjarujung di atas ni panatapan. Baik si dio las padok mutu hasatan. Ido. Kaboton nama nami. Jadi songonon. Dihamu hula-hula nami girisang. Partikianor raja nami. Upasatami madihamu. Dinanawa kapasahaton akapoda. Dohot aka. Tona tuaka beremu. Di partikianon. Upasatami matuhamu hula-hulay. Girisang markana. Mga lualo tondong nami. Sonay masini na ni tondong. Nang sonay matondong di tondong. Atong benasyam si malungunay. Iya. Ay matungo. Baya. Ay madamo. Ay masomba. Somba tondong tay. Iya, Roma na siyang pulang. Ay, matungod. Roma na siyang
pahu bandina siam tondong nami. Dito nga pukulian naman mo. Amang parbasik namin. Marmula ro gabi, marmula horas, may kutang mula-mula. Magkudang sobay, las padomuro kudang liat-liat, alay dos marohatta, sa halipay ita mga liat ng tuluhali may. Ate, bay namang, napaton, kudang liat-liat di. Satabi tulang, satabi. Las di paroni rajaila si soma di dalo hami harbue pirnait buat na tulang ate. Buhano day, mo di atur hamo neng majalo o dua boras pirnamion. Inna rohaku sadape rohanam yan no tulang. Gabi horas. Gabi horas. Permusik. Gabi mang gabi. Di hamura amang borunam. Itong di soma tajalo, huti-huti ni na tulang, Unang langsung oni sarlalap pangotopi. diarta portibion. Neng mga liat tami. Iya.
asa di jalo Tuhan mana di tanggung siamunna. Paritian ima di persirangan nami, isonek pasatop kay putih kami. Idagapiri topi pasir musik na musik. Sa pardalam maro na situ lang namin pintu batu pada sono. Olo, iya dapat toh. Songono matulang disikop liaka di holong mi bolo pesa limanga pondok kami las marhadi datulang. Gabi horas. Akka boras pir na mo di pasat tami akasi hulam. Titipan na tinopen na hodong les ni rumah. Songoni pena tupa. Asi marhadi tuhat tayo sa gudang matong pasu-pasu. Matutu. Songoni ma siya kami kirsa kita bay haang ginami. Akka boras pirta si Toga Purba. Songoni ma Purba si worotot data pusari butarigan. Sadamay tasalut na. Kami pe todong muna. Ima pitu batu songon tulang robot. Gabe. Songon poraspir imanaboy ibig kami. Tuhamu perkeleng nami. Tung otik tang si hataon gudang undang si Pujion. Matutu. Tung nasoni peboy kami songon pengurupian nai pitu batu ima todong robot ba siduk do timahami bah mau lihat mah. Mau lihat itulah. Ada serada sam tulang.
tong maulate mak lasmaroha. Amang boro, Gabe tulang. tung sokani maharwa ditikina parborhat ni hela namyon. Sesudah julu ni ulau tasadarion. Pertangyangan sari matua. Ido. Tong dodohoron nami, para ite paso-paso na siya Tuhani, aka ulas serbang. Gabe. Sada silo pagarong dua silo paubit, tung Ima napiga tutu. benar di pasahat nami. Sudah matok kamu dapat anuli. Ema tutu. Alani na parjolo, ya tubuh ni, pinopar ni hela namyon. Sada anak dua boru, asa nasida Isoko. pada parjolo. Isoko. Hita mengalap pasu-pasu. Tiap langkahku diatur oleh Tuhan musiknya. Udah titulang. Abang Boru, Gabe. adong dohatan si tua-tua irebuya pingkol tubuh na horno panangina Ima buhanay. tutu. Nasala dohay mabiki nakid dangarong dibigi hay nakisongo jujur ngulu ni hela namyo. Nunga adong nak. Ngabe? Unga tulang. Api ka pahopuna. Sada dobe. Sada dope? Dua. Dua. Alay sada ma. Holak sada guarna di doko kami. Benda hola bo. Jiwaku musikna. Iya. Jadi asay pasat nami, tunapuro nami, dohang kini hela nami do ibotona, serma dengan musik na permusik. Udah titulang. Jadi, Abang Boru, Gabe tulang gabe. sada mamuseot di hamuna marahamarangi. Gabe. Dongge sada mamuse tubur siya bulo namu. Di perjalanan Yesus dijolok ku musik na, baik musik na.
amang boro nami. Sian perkelengan nami. Gabe tulang, gabe. Jadi sian haim petutu todong ni todong muna. Las benon nami mo. Ima nasongon hite ni pasu-pasu nami. Ima songon ulus. Jadi sesuai persahabatan na budari. Gabe tulang. Perkelengan nami. Opak do naboy dos ni sukuta. Jadi ibagasi perkelengan nami. Ase kami neng pasahaton ulus. Gabe tulang, gabe. Ase perkelengan nami ma namono tuhon tiak na. Gabe Jadi horas. sorry mapangituan nami. Jadi itu hita pe. Itu batu namang doson. Sada Soko. makan nami, sada tarak bapa. Sada hita pitu batu, baru sada silalay sabungan natin. Silike, Alaw makdo ulot, silina, kinasongan ni tusoko. matawan. Mulai ati ma. Silike silina. Usap. Itu batu do tulang namion, marsilay sabungan ni. Alo. Bohatulang. Boras sabur-saburan ma, ibabaw ni pinggapaso. Borhat hela nami ang madapat Tuhan na. Hita na tinggal hon na. Horas ita ganupan, Tuhan tama na mama sumaso. Ema tutu. So kung di penabo di pasat tami, parite paso-paso na sa Tuhan eh. Tuhan ima na mga peon na kapaso-paso na tuhita sa lupa na. Secara khusus tu paupo namin si South. Madaudala di dala ni apa. Alade borha bapamon helaw madapat Tuhan na. Ape Tuhan na matanggung jawab manggati bapamon. Asa di tampay Tuhan panihok kebijakan gogo hasehaton asa bodi aturho keluarga akay botomi sa luhuk na. Sadanay ibere nami dang dape hot ripe. Alani po sonorohan nami. Mula tungadong sirokat dito dina haduan dongan nasor matua. Radido hami akatulang mo sa luhuk na magihuton aka udoram muna. So kani masih nonon nami. Las marohani hamu sa luhuk na aka mangburu nami. Ihemat kami waktu. Alam kibetu na diberi kami waktu masong na singgit. So kani mahatas yak kami. Ibal siyak kula-hula bulahan amat na marhamarang di sa luhuk na. So kani buru nami. Itabay tulong nami. Jadi mulai hati mak. Pas do song pendukun ni awang buru nami. Mulo kami tulang muna, tulang muna. Songon tidok ni awang buru non. Awang buru nami do. Tadok tadokku, padok nami. Pas singkat acara koma ima sidokonon nami. Mulai hati mak. Gabe. Jadi apa baru? Mulai hati tulang. Borhak marahami ate mamita kutang manabe-dabe hamu sa luhuk na kamang buru nami. Wah, kira-kira mang buru. Moliate matulang alay malomar pangidua kami sesiak manya pangiduan nami to hamu tulang nami si matua nami. Asala nung pangiduan ni raja di buru tok kay juaon. Di namar hitehot di naroham yan nomar sobatu rajay. La di sima pohol hami tulang. Las ima sabi-sabi muna to hami boha tulang. Pait di halu sa marsuk ko juhami ang buru. Gabe. Asa pirma tong pokki baul-baul mapasalongan. Pirma tong to dinami saluna. Luju-luju matujulan narion aka di pangomoan. Marhitehonido raja nami. Dinepeko ulos panggonggom di hami. Sayang dia matong bajang barita gabe bajing barita horas tujulan darion. Dina marhitehoni ditabanya katorop-torop di hami saluhut na. Asa jupa songonero kondina tua-tua. Asa pirma harato pining. Dala tonggi harato tobu. Asa horas tot dimanigin. Napa tobu matong tot dimatogu. Marhitehonido raja nami. Disakap ni rohan nami. Neng Roma kami marsoba tu aja dirajai. Bolo piraja nami. Holat tangan marsoba tu adupan dirajai. Tunglas marohanumna. Asa songonero kondina tua-tua. Dang sudah purung naso sakok palia. Nang sudah raja nami hami marsoba.
Bolo pe pabenan da sota sadia. Mata Bolo pe tung nasoni raja nami, tung lasma rohani raja. Atong namalo nami. Dineng Roma hami marsopa tu adupan ni raja. On iko sia si malungun ibain. Sihol martodong. Ibain. Ya. Nunga? Sihol martondong bain, sihol martondong. Iya.
muna. Pasariam mina tu jaluan narion. Nasara magabe 2, natolo magabe 300 matu. Sorry mata nami, gabe mahoras, malate mamu. Gabe mamoliate madirajai di hula-hula nami girsang si matua nami. Marga girsang. Nyon. Ida. Nyoma boru bere, ibebere manang pariban nami. Nyon. Bere, pasada ma adop pemer bagi di sana. Dioson. Oma muse tutulang rorobok nami marga pitu batu. Nyoma tu boru bere, ibebere pitu batu. Gabe jala horas, sikop ni hinauli, sikop ni hinadenggar, roh sosaut. Idia silike, idia silina, ihutok kusop magonggom. Toni raja nami, parjolo maji pasatami na puratiar, di namarhiti ni asatangya ko kamu, tarlumobi imadina yang namyo borumunon, nang songoni dia kapahopumo beremon di beberemon. Asa di dia pemangalakan yang sida, asa jupa songon na diokon ni tua-tua, di patiko kujur di topi ni tapian, hudia pena sida mangalaka, tong-tong dapat dia kapasarian. Borhat topa, dapat tujuan tulang. Ido, gabe. Nunga sikop ngay dia nakupatu panake. Biason. Moliate maraja nami tung ina masikop ni jaka diulau terlumobi di paroni rajai. Di namar haitahur raja nami di nang sikop jaka diulau. Bolo petung nasongo dia sikop ni hum nami. Marado po kamu dia pala di partikyonon. Bolo hami raja nami di nama doko dang nasipul anggo pasu-pasu muna tu hami. Alai di namar hite honon. Bolo pesikap ni pardo si holan di natapa borhata non ima helami tung nasikap nyope di pasatami las marhamuna. Matut. Borhato. Ido. Tutulang na tulang. Borhatamu tong. Ido. Siuk tulang na tulang opung sude. Ido. Siuk. Siuk haul tulangi sude. Do opung boru. Ido. Ido. Oras sabi na majalo, di pasana akamang guru nami salu na naman. Matutu. Di saluhuk namo, na marhamarangi, ima dongat tubuh ni, hela namyo do satu buru. Tubuh manda hariara, iholak korang ni huta. Sinur mapinahamu gabi na jula jala peng mahamu sarmatu. Matutu. So kani mata nami gabi mahoras maulati ma. Gabe atong hasatan neme tulang. Tu sina maramang kinamang guru. Amang padde nami, patarias namalo. Didoko dina tua-tua sa naulisa na denggan. Di tahu itu di baik panuhatan. Baik itu tunai, apehon hot hasatan. Dapaton. Dihamusi Mario Nabi marga girsang.